pasu-pasu naing si jalota si tuhata marhite hula-hula. Alani dihamu berenami tung masailah serohanami jala di haroronami di bagasa tikyon. Hubuak kami do ulus nagajang. Ulus si toro rabu si atong-atongan ni pungata. Namar lapatan doi sudedo anggota ni pungata. Manangyakon keluarga muna asa gabe keluarga nasi atu jolanon tabak kapasu-pasu tabak ninaw ngadong posrohan nami marhite tang yang nami dinawa pihok kami anang ulus setong-atongan ni pungwata sudema anggota ni pungwata manangyakon hamu bere nami keluarga muna alani songon hatan di situ tua madahonon nami pinatiko kuzur di topi ni tapian tu dia berekku beruku doka pahupu mangalaka itu sima dapat persaulian matutu emeni si tabatu ma parlinggoman ni si borok debata amat tanah mertua luhut maita di parorot matutu masa adung sahat sulang-sulang pahupu naung pinasaha muna apalagi kion sa ni solu mas satu botian ni tigaras leleng mahamu mangolu satu panggabean satu na horas-horas semudi mahata upasatami ditabek kadongat tubuh mak upasahat hataon tuhamuna laiku do ibotokku aleset biadong donosa da ulus parsagoman tupahupu dikiripon hala oma sakuta da asa di silabo anon asa sido asa mangaradia gabe tulah jadi di hamuna dengan tubuhku nahuda potami disun ima situ morang si pituama boru bere iba bere medok moleate doa amang abang dia kahamu abakku dok bapakku nang di akang oma song-songoni nang ibotokku dok laiku saluhuna nadong di Pulau Batamon di siala di balgani rohamuna di patorop luluan narosian sidikalang ima songon au lain nama nang petulang ni nama rulaun apala di tikyon amalabok si bulun buru sibea jadanya pos rohaku wodol ho tuhamuna dihamuna dong atubuku si tumorang si pituama narong di Pulau Batamon ati dia dang suadong ulaun tuakara nengro ulaun nilaikon ibotokon hupasaha tuhamuna pos rohaku hamudo nahu haposi hami nahu haposi di tonga-tongani Pulau Batamon da dihamu akabaku bapakku nang diomakku saluhu nate ibotokku dok laiku mau lihat ma pos rohaku hamudo na paturehon laikon do ibotokon nang sude keluarga saluhu na mau lihat ma jadi ido tutu di Parjolo tu amang boru do amang boru ma mau lihat ma di Tuhan amang boru do di naboru ala totong do di patur Tuhan lakata saluhuna tarlumomi ma di amang boru sebagai seorang bapak di Layon ima di anak komuna doho di parume muna ibotokon segajang mau umur muna namang baru pepeng sauruma tua maho pehu di hupa hupu satu namar nini tarlumomi ma di naboruku setabi amang baru naboru kumatok mamalum sahimu naboru lungudoro aku songono kiadamu dan naboruku berapa mertangnya kita tutuhani asang dia di jama Tuhan pamatang mina baruku di leon hasehaton alana Tuhan ini gudang do pertolongan siat Tuhan dangadong nasotar patuba debata dana baruku pos rohata tutuhatai tuhata patuduhon holong nai tuho asang giat tumibu malum sahimi jalaboi ho pehutihut akapino parmu dana baru mau lihat mah suang-suangoni manang di laiku nang ibotokku so tutu rohami lae suang-suangoni nang itu molo songon nahudokon nakin molo disakapnya kana tuai dihalak bapa do oma belga do rohana neng mangihut alenga di boto hamura songoni maharo moro lensiau dilakaho salaka ngahosa-hosa jala molo tu sori sope nasida nang rap disomma ita saluhuna dipoguni ulah-ulah nate dihamuna leku doho ibotoku jala dibelgani rohani nasida dia kahala oma na tulang muna nang lay muna aka tinuduhoku na adong di sidi kalang soban
dititipod do siluana marhiti-hiti ulos torok rabu molo tumpe awan non napasahaton doho bau munaon opu Aurelion ba say lasma daging muna digonggop Tuhan ma nang tod di muna te dihamu ito kudo leku song-songoni man nang diberek kuna duon sanggi mebur magodangon saya dipasu-pasu Tuhan ma aka berekon saya lemtu ibur magodangon mau lihat ma di Tuhan ta mau lihat mang di hita saluhuna jadi pasak matu abang popor abang Ya, manikobi hatani dongat tubuhku dihita boru doho namar dongat tubuh nunga bete sisa hata mahita mamereng tu partikian dilaiku amal labok do ito bege hamu hami makatai siat tulang omma aka tulangmu namar berison napa tuduhon I love you do hami tulang tu hamona aiman luar biasa dong situ orang selalu I love you tolu ma ulaon namar pardomuan doho situ orang sadarion hupat orang doi tu bapa tu amang boru doho tu lem tikirona budari tu jabu ate amang boru sada di HKBP kapling lama sada naik dang dilapor tuau idia ulonna namun terbagi tiga lah situ orang sipitu ama sadarion di Batamong idua sasongonon partorok nami alai saluhu nai unang mak kurangi holong di hamuna sahak ma pasu-pasui marhite tang yang nami tulangmu amongmu itu di hamuna alani isi monang-monang makata nami tu hamuna obu maja bulan di pudu gabe samara pasu-pasu ni tu hatta marhite kami tulang muna situ morang amongmu itu calo omuna mai marsudut soada mara di hamu barbusik nami Setabi jo tulang, setabi jo hula-hula nami. gabe Raja nami Raja Bulun, marsop pahame di jari-jari 10 pas 10 sa sebajung nami. Nya dia kawa anggo di bagas nami nang rodo hame anda botok kulau hamu hula-hula nami saluna. Alai marboh bayana mamu Raja nami jupa mati kinan lahet. Posor hamu di hamu hula-hula nami saluna. Pasakpon nami do hamu di julon nerio Raja nami. Raja nami Raja Bulun molutung penon. So pemerdalong pasata me ululas maroh hamu Raja nami asa songon nero netu tua ma dohon nami dan sudah na pudung na pasusako balia. Dan sudah inahum nang persibaya sesadaya di selane Raja nami molutung pendo songon dia panapan nami ululas maroh hamu di hamu ula-ula nami Raja setemurang sudah bote ami perken lawammu mereka si bolon. gabe jala hora sabang boru hutak kasih ang gikon